Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Ресторан бизнези, банкет залдары. Аалчыларның болгаштың ажылдап турар улустуң бот-боттарынга хүндүткелдиг хамаарылгазы, ниити черле ресторан бизнезиниң шынары, бо айтырыгларны ам бо хүн бистиң студияга чугаалажыр бис. Студиявыстың аалчызы-биле таныштырар-дыр мен: Владимир Борашович Ооржак. Экии. Экии. Мээң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Владимир Борашовичти шупту таныыр, билир боор силер, Тыва Республиканың культуразының алдарлыг ажылдакчызы, Тыва Республиканың культуразының тергиини, база «Алдын ширээ» деп банкет залының удуртукчузу, башкарыкчы. Бо хүн Владимир Борашовичти чалап алган ужурувус дээрге 13 чылдың дургузунда чүгле башкарыкчы эвес, банкет залының удуртукчузу кылдыр ажылдап турар. Ынчангаштың бо теманы силер кайы-даа талазындан эки билир боор деп билип тур мен. Ниити ам силерге бир дугаар салыр айтырыым дээрге, сөөлгү каш чыл ам чүгле бистиң республика эвес, ниити черле бистиң чуртувуска-даа, өске ниити делегейге-даа ындыг бир мындыг бергезимээр дээр бе, ындыг чылдарның бирээзи болуп тур, ол дээрге ковид, база оон өске ниити бо бистиң чуртта кайда болуп турар, делегейде болуп турар байдалдан ресторан бизнезинге кайы хире салдарлыг болган ирги, Владимир Борашович? Мындыг дээн але, рестораннар, кафелер дээрге-ле хөй чон чыглыр черлер болуп турар. Ам хөй чон чыглыр, хөй чон эрттирип турар, хөй чон чемненип, ол байырлап турар черлер боорга, ол ковид үезинде 3 чыл уламчылаан болза, 3 чыл иштинде ограничение салып каан турган. Ам ол сайгарлыкчылар ресторан, кафе, шак бо мынчаар чем талазы-биле ажыдып алган ол кафелерин хаап кааптар ота, ам ол төлээр-ле болгай. Ындыг төлевирлерди, налогу, оозунда ол ажылдакчылары дээштиң ол, оон соонда дөмей-ле ол кредит деп, кредиттери, ол кредиттеринге, оон соонда акша-көпеек талазы-биле болза-даа бергедээшкиннерге таварыштырган болуп турар. Кредитти кым-даа ап калбас дийин, дөмей-ле төлээр. Ам төлээр дээрге ам кайыын алыр, бир эвес ам уже хаап каапкан болза, кафелерни, рестораннарны ограничение кылдыр хаап каапкан болза. Ынчангаштың дыка хөй кафелер, рестораннар база боттарының ажылын соксаткаш, дүжүп каап база турган. Ам шыдажыр кафелер, шыдажыр рестораннар, банкетный залдар шыдажып эрткен. Ам ажылдаары ажылдап, ажылдаары чедиишкинниг ажылдап, ажылдаарлары ажылдап чоруй барган, шыдажыр. Ам ол дээрге тура соруктуг, ол ажылынга бердинген, ол бизнести, ол общепит дээр дийин але. Ниити чемненилге чер. Ийе, ниити чемненилге черлериниң ажылын билир кижилер ам-даа ажылдап артып калган, ам-даа. Ынчалза-даа ам шаанда болза, ындыг дийин але, ам бистер шаанда дээр бис, ындыг СССР үези, оон СССР соонда 90 чылдары дээр бис, 90 чылдарның үезинде ам бо 2000 чылдар дүжүп келген ындыг ажык чарлык үе, демократия келе берген болуп турар. Оон соонда шаанда ам чүгле столовойлар турган, оон соонда Кызыл хоорайда найысылалывыска безин үш-дөрт хире ресторан турган дийин. Ам мында улуг назылыг ол үениң кижилери билир боор, чүгле «Улуг-Хем» рестораны турган, «Мөңгүлек» турган, «Кызыл» рестораны турган. Оон соонда анаа кафелерден «Огонёк» турган, «Восход» турган, оон соонда ында «Пельменная» дээштиң. Ол шак ындыг кафелер эң-не билдингир турган. Ам өг-бүле байырлалдарын эрттирерде шыдаар кижилер харын рестораннарга, кафелерге эрттирип аар турган, акша-көпээ, ол шыдаар, акша-көпеек талазы-биле база шыдаар балдырлыг кижилер кафелерге эрттирип аар турган. Анаа тыва чон боттарының бажыңнарынга, анаа ол бажың аал-оранынга, өдээнге, хериминиң иштинге-даа эрттирип аар турган, өг-бүле байырлалы, куда доюн-даа эрттирип аар турган. Ам бо шагда, бо 90 чылдар соонда, 2000 чылдарда бо аныяктар черле ындыг деп бодап турар. Ам ол этапты эртпээн, шак ынчаар турган шаанда ам бо мынчап барган деп, черле куда-дой, өг-бүле байырлалдары черле рестораннарга эртер, банкетный залдарга эртер, мындыг чүве-дир деп билир аан. Бо аныяк өскен ынча деп билип турар болуп турар аан. Ам ол шак ынчаар сайзырап, ынчаар бо үеге чедир мынчаар мындыг өскерли берген деп чамдык аныяктар билбес аан. Билбес. Ам Көрүңер даан, ол ковид үезинде безин дөмей-ле чамдык рестораннар, чамдык кафелер дөмей-ле аргазын тып, чедирип бээр дээр, ындыг доставка чедирип бээр база ажылды чедирип бээр. Кандыг чем улустар, чон күзээр-дир, ол күзелиниң аайы-биле база чедирип бээр ажылды база чорудуп турган. Бистер база чедирип бээр ажылды кылып турган бис. Чедирип бээр ажылды кылырда база бистер бо ветераннар-биле, культураның ветераннары-биле кады бистер мындыг ажылды кылган дийин бис. Шупту бо садыг чедип шыдавас ветераннарга, культураның ветераннарынга, хоочуннарга бистер маскаларны даарааш, халас чедирип берип, оозунда чемни база пакеттерге ол бажыңнарының адрестерин билип алгаштың, чедирип берип турган бис. Соктапкаштың, ол силерге чем эккелдивис, маска эккелдивис дээш чедире бээривиске, бистерден коргуп, улуг назылыг хоочуннарывыс беленгеп, бо чүү болду дээштиң элдепсинип, ындыгже көрүп турган эвес. Ындыг ажылды база чоруткан бис. Шак ындыг ажылды чоруткан дээштиң база бо культура яамызы бистерни бичии демдеглеп, база бичии шаңнаан дийин. Ол чүге дизе ам ол улустар садыг чедип шыдавас-ла, ковид үезинде дыка берге үеде садыг кайнаар-даа үнүп шыдавас, ынчангаштың бистерниң ам дузавыс болур ыйнаан дээштиң, анаа олурар эвес, черле бир чүүлдү кылыр дээш, бо Зоя Доржуевна, оон соонда бо кезек ветераннар, «Саян» ансамбльдиң ветераннары-биле кады мен ам культурага ажылдап чораан болгаш, ол ветераннарны чыып алгаштың, шак ындыг ажылды база кылып турган бис. Владимир Барашевич, ынчаарга силер бодуңар 13 чылдың дургузунда ажылдап турар-дыр силер. Кандыг кичээлди бодуңарга шиңгээдип алдыңар бо ковид үезинде? Ол дээрге ниити чемненилге чериниңге дээштиг болган. Ону шупту билир бис. Ол үеде улустар ам чемни бажыңнарынче чедирип деп чаа чүүлдү база ажыдып каан чүве-ле, ынчаарга. Силерге болза кандыг кичээлди өөренип билип алган ирги силер? Ковид үезинде хөй чонну чыып, шак бо өг-бүле байырлалдары, кандыг-даа байырлалдар эрттирбес деп, шак бо мындыг хажыдып, бистерни ынчаар соксадып турза-даа, дөмей-ле ажылдап турган бис аан. Ажылдап, ажылды кылып турган. Ол дээрге ам хөй-ниити ажыл дийин але, ол дээш акша-көпеек-даа албас бистиң боттарывыстың. А оон соонда харын ковидтиң соонда бо ам Украина эгелей берген болгай, ындыг СВО Украина. Оозун Украинага дузаламчы кылдыр бистер база-ла ветераннар-биле чыглып алгаштың, бо бот сайгарлыкчылар бар, бо базада ол эвилелдежип алгаш, даалган, үс, чүү херек-тир, кандыг чемнер херек-тир, ону алгаш, бистер шаанда тывалар бо боорзакты ай-айы-биле үрелбес кылдыр шак ындыг рецептилиг турган. Ам ол шак ындыг рецептини билип алгаш, хоочуннардан бижип билип алгаштың, шак ындыг боорзакты кылгаштың, где-то 10 ажыг шоодайны чорудупкан бис. Чорудупкан бис. Ол бо Красный Крест бар шей, Кызыл Крест-биле кады ону кылгаштың чоруткан бис. Ооң дугайында бистер фото, чурук, видео, ол ындыг материалдар база бар, ам бистерниң шак ынчаар дузалашкан деп. Ачы-дуза чедирилгезинче элээн кичээнгейни улгаттырып, ол ажылды база күштелдирип турган чүве силер але. Ынчаарга мээң ам салыр айтырыым колдуунда силерниң ресторан ана бизнезиңерге хамаарышкан. Ресторан эвес, чүгле харын банкетный зал, ниитизи-биле черле сайгарлыкчыларның ажылынга хамаарышкан. Ол дээрге өртектер өзүлдези, чогум харын өртектер өзүлдези дээрге болур ужурлуг чүүл дийин але, үе-үе болгаштың, кезек үе болган соонда черле өртектер өзүп турар ужурлуг аа. Ынчаарга сөөлгү үеде өртектерниң өзүлгези бо сөөлгү каш чылдарда көскүзү-биле хөй кылдыр өзүп турар аан. Силерге болза, ниити чемгерилге черинде ажылдап турар улуска кайы хире дээштиг, кандыг болуп турар ирги? Өртектер өзерге-ле, ам ол чагыдар ол менюзунуң өртээ база өзер. Ам чон ону билбес аан, чамдык кижилер чүге өстүрүп турар силер дээр. Ам ол хире акшаны төлеп каарга, ол хире акша-биле ол байырлалды эрттирер-ле болгай ындыг аа, ол байырлалдың аъш-чемин кылыр, ол байырлалда ажылдаан ажылдакчыларның ажылының өртээн төлээр, Ол акшалар-биле ол арыг-силигни тудар, ол-ла свет өртээ, ол-ла чылыг өртээ дээштиң, ол ажылдап алган акшазы, сайгарлыкчыларның шупту ол акшазы ажыглаар, ол акшаны ажыглаар чүүлдер дыка хөй болуп турар. Чүгле ол аъш-чемин садар эвес, көрүңер даан. Ол ажылдакчыларны төлээр-дир бе? Ооң соонда ол ажылдап турар улустар дээрге-ле, көрүңер даан, чүгле поварлар боор эвес. Ында ам официантылар бар, поварлар бар, шала чуур кижи бар, аяк-сава чуур кижи бар, хеп азар, гардеробка турар кижи бар дээштиң. Шуут элээн хөй, команда элээн хөй кижи ажылдаар. Ам ол ажылдакчыларның база өртээн төлээр болуп турар. Ооң соонда ам чеминиң өртээн чиигеткештиң, менюзунуң өртээн чиигеткештиң, ийи изиг чем, ийи салат кылыптарга, келген чон чемиңер эвээш дээштиң база хомудай бээр, хомудай бээр аан. Ам ол-ла акшага дүгжүп турар деп чүве билбес аан. Көвейни кылзын деп бодаар, ам тыва чон ындыг чүве. Көвейни кылзын деп бодаар, ам дөмей-ле ам ол хире акшаны төлеп каан соонда, ол хире акшага дүгжүп турар кылдыр кылып турарын билбес аан. Ам бир эвес ам ол менюну, аъш-чеминиң өртээн бичии улгаттыргаштың кылыр болза, дыка эки кылып болур. Ооң соонда бо банкетный залдар дыка хөвей апарган аан. Бо чүге дизе тыва чон өг-бүле байырлалдары, ооң соонда бо харлаан, юбилей, ооң соонда чаш уруг төрүттүнүп кээрге, төрүттүнген уругларны көр даан, өг-бүледе төрүттүнүп турар уруглар ам эки-ле ыйнаан, өг-бүледе ажы-төл дээрге кижиниң аас-кежии. Ам ону черле байырлап, демдеглээр, төрүттүнүп келген дээш ам тывалап чугаалаар болза, мындыг диинелешен чугаалаар болза, актап-көктеп дээр. Актап-көктеп, ол чаш уругну аймаанга көргүзүп, шак бо мындыг олчавас, мындыг болган, оол уруг болган. Бистиң аал-оранывыста, бистиң коданывыста, бистиң аймаавыста база бир чаш оол уруг немешкен азы кыс уруг немешкен деп чонунга көргүзүп, шак бо мынчаар байырлаар турган. Шаг шаандан тура ам үе-дүптен бээр үреп болбас бистиң ам чаңчылдарывыс дийин ындыг. Ам СССР үезинде чеже-даа хоруп турган болза, ол чаңчылдар, ол ёзулалдар бо үеге чедир салгалдан салгалче дамчып чедип келгенинге мен канчаар-даа аажок чоргаарланыр мен. Чүге дизе өске бистер ышкаш база Россияда чурттап турар азиат чоннар аан, бирээ калмыктар, буряттар, хакастарның болза шак ындыг чаңчылдары, ёзулалдары көңгүс чиде берген. А бистер арттырып алган бис. СССР үезинде чеже-даа хоруп турган болза, бистерниң өгбелеривис бистерге шак ынчаар эрттирер, ол ёзулалдарны ынчаар эрттирер деп, мындыг чораан деп сүмелерин ол чугаалап чораан бистерге, ынча өөредип чораан өөредиглери бо үеге чедир артып калганы дыка эки болуп турар. А чаңгыс бо мындыг бичии хажыдып турар чүүлдеривис бар дийин. Өг-бүле байырлалдары, дөжек-дой, чаш уруг төрүттүнүп кээрге, үш харлаан, хылбык дой дээштиң. Ооң соонда сес харлаптарга эр хиндик киирер, кыс уруг алды харлаптарга кыс хиндик киирер дээштиң. Шак ындыг байырлалдар база турган дийин. А кыс уруг, оол уруг сес харлаптарга оттук-бижекти бергеш, оттук-бижекти астып бээр турган. А кыс уруг алды харлаптарга ижин-хырыны аштап билир кылдыр өөредир турган. Ижин-хырыны, хойнуң ишти-хырнын шуптузун ат-сывын билир. Бо дээрге шөйүнчү, чаглыг шөйүнчү-дүр, бо дээрге ижин-хырын, өкпе-баар шуптузун сайгарып билир турган. Ынчаар өөредир турган. Шак ындыг ёзулал база турган. Ам көрүңер даан, ам бо шагда болза, ам 6 харлыг кижиге ижин-хырын аштадыр болза билбес. Ол хамаан. Ындыг чаңчыл база турган де. Ындыг чаңчыл база турган, көрүңер даан. Ам бистер чүгле көр даан, хылбык-дой, дөжек-дой эрттирер чүве бис, бажын хылбыктаар. Ам бажын хылбыктаар дээрге-ле база уткалыг аан. Уткалыг, чүү дээш хылбыктап турар, ол чаш ажы-төлүн өнчүлеп турар аан, мал-маганны айтып бээр, мал-маганны айтырда, албан хой айткан болза, хураганныг хой, өшкү айткан болза, анайлыг өшкү дээштиң, шак ындыг уткалыг турган аан. 3 харлыындан эгелеп өнчүлүг апаар турган, бичии мал-маганныг апаар турган, шаанда 3 харлап турда айтып берген мал-маганы эң өнчүң ол-дур дээр. Өзүп кээрге, шак ындыг өглеп баштаарда өнчүлүг турган дээштиң, шак ындыг ол дөстүг аан. Ам ооң соонда өг-бүле байырлалдарында ужа-төш ёзулалы бар аан. Черле ам ону ап каап, канчап-даа аштавас бис. Ам ужа-төш дээрге чамдык тыва чонувус мынча деп билип турар. Мал-маганны эмин эрттир төчеглеп, ам ана чеже ужа-төш дээрге, ам ужа-төштү черле ужур аайы-биле мал-маганны санын чугаалап турар боор эле. Мал-маганны кайы хире кыш, хүр ажып, кайы хире семис, кайы хире мынчаар өскенин көргүскен база чаагай ыдыктыг ёзулал болуп турар ындыг. Ам бир эвес мал-маганы өспээн болза, мал-маганы көвүдээн болза, кайыын алыр ындыг ужа-төштү, ужа-төш дээрге ол дийин. Ам шаанда тывалар болза, ол мынча дээр, бистиң өгбелеривис ужа-төштен артык эң-не хүндүткелдиг чем баш туюг турган. Баш туюгну. Бо кожавыста моолдар хүндүткелдиг чем дээрге баш туюгну, ам-даа ол чонувус, кожа чоннарывыста моолдар-даа артып калган, көрүңер даан. Ол шак ындыг ёзулалдар. А ооң соонда өг-бүле байырлалдары дээр бис ындыг, куда, дой, ооң соонда харлаан, чижээлээрге муңгур харлаан, 50 харлаанын эрттирер улустар, 40 харлаан, 30 харлаандан эгелээш, 60 харлаан дээш эрттирер. Ол байырлалдарны эрттирерде, бо үениң, бистиң үевис болза ам, СССР үезиниң болза билир аан, канчаар эрттирерин, кандыг ёзулалдар кылырын, чижээлээрге бир-ле ёзулалды өөредиг кылдыр кылып турар болза эки аан, байырлалдарда деп бодаар мен аан. Ам бо башкарыкчылар аан, ам бо амгы үениң аныяк башкарып турар башкарыкчылар чогум эрттирип турар, чон мурнунче үнери дыка берге. Бо СССР үезинде 90 чылдар үе, 90 чылдар эгезинде башкарыкчы, ведущий, тамада деп сөс безин чок турган дийин, тамада. Ам башкарыкчы дээр аан. Ол байырлалдың башкарыкчызы, чок болза орустаар болза ведущий дээр. Тамада деп сөс дээрге ол Кавказ сөс дийин. Кавказта ында ол шак ындыг дашка тудуп алган, ол дашка көдүртүр шак ындыг кижини тамада дээр. Ам ол тамада деп ана бок сөс болуп турар. Тамада дивес болза экен. Шын чугаалаар болза, башкарыкчы. Ол байырлалды уштап-баштап эрттирер эрттирикчи, башкарыкчы деп чугаалаар болза экен. Ам ана дорту-биле тамада дээштиң, ынча деп өөрени берген аан тывалар. Тамада деп сөс орус сөстө безин, тамада деп сөс чок, орус дылда безин. Ындыг болуп турар. Оон соонда бо аныяк өскенге, аныяк өскен-даа эвес, бо аныяк башкарыкчылар хажыдып дээр мен аан. Хажыдып, ол байырлалдың, ол байырлал чүү дээш эртип турар, чүнүң дугайында байырлал, кымның байырлалы деп чүвени билир болза экен. Ынчап кээрге оон чамдык башкарыкчылар ырлап туруп бээр, чамдыктары чүгле боттарынче хамык кичээнгейни бодунче хаара туткаш туруп бээр. Ындыг байдал турбас болза экен. Чонну эрттирер. Чон кажан боттары идепкейлиг киржип, идепкейлиг ында танцы, ыры шоорлап, шак бо мынчаар эртер болза, ол байырлал эки эрткен деп санаттынар. Ындыг дийин. Оон соонда ол база-ла ол хажыдып дээрге-ле ол ёзулалдарны билир болза экен. Бичии бо тыва төп-даа бар-дыр, ынаар баргаштың-даа ол дугайында бижип турар, эртем-даа ажылдыг бижип турар эртем ажылдакчылары-даа бар-дыр. Олардан бичии айтыртынып, ол сценарий дээр аан, сценарий, ол байырлалдың сценарийин таптыг, ханы уткалыг, шуут ол дөстүг кылдыр шак ынчаар кылып алгаш, белеткенип алгаштың эрттирбес. Анаа-ла ол интернеттен көрүп алгаштың, ол сценарийни алгаштың, ынчаар эрттире бээр башкарыкчылар бар болуп турар ийин. Ам ынчап кээрге оон шак-ла ынчаар эртер-дир аа байырлал дээштиң, ынча деп бодай бээр аан чон. Ынчаарга ам чаа бо теманы көдүре бергенивисте, чамдык кежээлерге баарга башкарыкчылар улустуң назы-харын-даа көрбейн, тааржыр-таарышпас мындыг оюннар ойнадыр чугаазының шынары база мындыг болуп турганының дугайында силер чүү деп бодаар силер? Шынап-ла, бистер база ам төргүл-төрелдиг, эш-өөрлүг, боттарывыстың өг-бүле байырлалдарында барып турар-ла болгай бис. Ындыг барып, база киржип, байыр чедирип чеде бээрге, башкарыкчылар турар дийин. Ол байырлалга таарышпас оюннар деп билбес болуп турар. Ол интернеттен көрүп алгаш, азы чок болза бир каш кижиге, каш санныг эш-өөрүнүң аразынга ол оюн болза тааржып болур. А куда, дой, дээрге улуг байырлал, чижээлээрге 60 харлаан, дуу 70 харлаан, ол байырлалга таарышпас оюн-дур деп бодавас. Ам улус каттыржып-ла, хөглеп-ле турар болза, ол оюн эки деп бодаар. Ол оюннарны кылырының мурнунда баштай боданып аар болза эки. Кандыг кижилер олуруп турарын, аалчыларның аразында эртемденнер-даа олуруп болур, эртем-билиглиг башкылар, эмчилер, улуг назылыг өгбелеривис олуруп турарга, ол шак ындыг ат-алдарлыг кижилеривиске эпчок байдал тургустуна бээр аан. Ол кижилер ону көрүп алгаш, аныяк өскенивис хажыдып тур деп бодап олурар аан. Ам ынчалза-даа ам ол башкарыкчыларны, ол байырлалды эрттирип турар, ол байырлалды эрттирип турар, чижээлээрге харлап турар ол кижи чалап алган оо, ындыг. Ам ол кыдыындан киржип, кижи канчап-даа шыдавас болуп турар. Ынчангаштың ол аалчыларыңар кандыг кижилер? Чижээлээрге эмчи кижиниң байырлалы болза, башкы кижиниң байырлалы болза, чок болза эртемден кижиниң, чок болза малчын кижиниң байырлалы болза, ол аалчылары кандыг кижилер олуруп турарын билип аар болза эки. Баш бурунгаар билип. Баш бурунгаар билип, дугуржуп, ол оюннарны, мындыг оюн ойнаттырар болза кандыг дээштиң, мындыг дывызыктар тыптырар болза кандыг дээштиң аан. Ынчаар эмин эрттир хөй оюннар ойнаттырып база туруп бээрге, чамдык чон чалгаарай бээр. Ынчангаштың шуптузун көрүп турар болза эки аан. Чижээлээрге хөйнүң санында оюннарны ойнаттырарга, хөй кижи киржип турар, шак ындыг оюннар хөй болза эки деп бодаар-дыр мен. Бир ийи кижини үндүрүп алгаш, ол ийи кижини хинчектеп-ле турарга, ол ойнаттырып-ла турарга, ол айтырыглар салып-ла турарга, арткан чон чалгаарай бээр, ол байырлалдың шынары база баксырап эгелээр. Ам арага-дарының дээжизи дээр-ле болгай бис, ындыг дөмей-ле турар ындыг. Ам арага-дарыны шын ажыглап, шын ол байырлалга дээр бис ындыг. Арага-дарының дээжизи ол шын ажыглап, шын ол байырлалга канчаар ажыглап, канчаар ол байырлалдың аны эрттирип турар кижинден база дыка хамааржыр. Ам бир эвес ол байырлал, чон чалгаарап, ол хөй кезиинде ана чугаа-соот көвүдеп, мынчап эгелээр болза, чон база чалгаарааштың, ам ол арага-дарыже чайлы бээр аан. Ынчангаштың ол шынары баксырай бээр чүүл ол деп бодаар мен аан. Оозунда ийи дугаарында мынча деп бодаар-дыр мен. Тыва чон мындыг дийин бис-ле, чугаавыс байырлалда хөй чон көргеш, шупту чугаалаан. Ийе, хөй чонну көргеш, сагыш-сеткили көдүрлүп, хөй-ле байыр чедириишкин, хөй чугааланырымга-ла эки деп бодаар аан. Ам ынчалза-даа чон бар-ла болгай, ындыг аан, ынчангаштың кижи бүрүзү база чугаалаксаар аан. Чугаалаксаар, белеткенип аар. Ам ол улустарга микрофонну бербейн канчаар, ам ынчангаштың ол кижи та бир чыл ишти ол чугаалаар бодалын белеткенип келген кижи ындыг. Ам ол кижиге бербейн, сен чугаалава, чүгле чаңгыс кижи чугаалаар дээрге база шын эвес аан. Ынчангаштың ону база согласовать аар болза эки. Бир база мындыг болуушкун болган дийин. Бир өгбе кырган-ава шуут ол Бай-Тайга кожуундан келген. Ол байырлалда кээрде, ол куда-дойда кээрде бир чыл чартык ишти белеткенип алган. Сөстерин, шүлүүн белеткеп алган, а ол кижиге сөстү бербейн барган. Ол кижи болза-даа хомудаан, хомудаан, канчаар-даа эртип турда, кандыг-даа ыраажылар, кандыг-даа чараш танцы, күрүнениң-даа, ана бо кончуг ансамбльдары-даа ырлажып турда, ол кижиге ол байырлал солун эвес. Чүге дизе ол хире белеткенип алган, ол кижини эрттирбээн, ол кижиге сөс бербээн. Ам ол белек кылдыр салыр акша-көпээн та каш чыл ишти чыып келгештиң, ону чугаалааш, белеткенип аарга, бербейн баарга база хомуданчыг аан. Ынчангаштың улуг улустарны база хүндүлеп, ам бо үеде харын башкарыкчылар бо мынчаар кылып турар апарган дийин. Олуттарда, ол ширээлерде олуруп турар аалчылардан дугуржуп алгаштың, эң-не хүндүткелдиг кижи чугаалаптар. Хүндүткелдиг кижи чугаалап турар, артканнары дыңнаар ужурлуг. Шаанда тывалар ам хүндүдээчел, биче сеткилдиг, улуг кижиниң мурнундан безин эртпес чораан ындыг ол чаңчыл дийин але, ол чаңчылды база сагыыр болза, ол аймактың мурнундан улуг назылыг хүндүткелдиг өгбелери чаңгыс кижи чугааланып турда, артканнары дыңнаар ужурлуг. Дыңнаар. Ынчаарга бистиң тыва чоннуң аразында, ниитилеливисте кандыг-даа байырлалдар эрттирерге тыва шак бар. Ол дээрге эң-не, кандыг дээр, мээң бодалым-биле болза, эң-не багай, өске улустуң-даа үезин үнелевес, хүндүлевес ындыг таварылга болуп турар. Силерниң бодалыңар кандыг ирги? Силер ам үргүлчү мындыг кежээлерни эрттирип турар кижи, билир боор силер. Кайы хире силерниң ажылыңарга шаптыктыг-дыр? Ол тыва чонувуста, чүгле тываларда, оон та моолдарда та бар-даа, кандыг че, тываларда шак бо мындыг элдеп хуулгаазын, шак бо мындыг айтырыг азы чок болза хуулгаазынныг шак бо мындыг «Тываның шагы» деп элдеп шак бо мындыг айтырыг бар дийин. Тываның шагы дээр. Озалдап алгаш, озалдап алдым дивес, Тываның шагынче чууй кааптар. А озалдап алган тыва кижини эскерер болза, бир эвес мени дыңнап орар, байырлалдарда барып турар ам чон дыңнап орар болза, озалдап алган аалчы кажан-даа буруузун миннинмес, буруулуг болдум дээштиң, чонга-даа буруузун миннинмес, ол байырлал эрттирип турар эң-не кол кижилерге-даа буруузун миннинмес, танцы-сам-даа болуп турда, ырлап турар артистерни-даа хүндүлевейн, залдың ортузунда кыштап баргаш, кайда-даа местазын аар олуруп аар. Ол дээрге тыва чоннуң ханында болуп турар. Ам озалдап калган кижи эң-не хүндүткелдиг кижи ышкаш кылдыр, алдынар кылдыр шак ындыг ёзулал азы шупту чаңчыл апарган болуп турар бис. Ам бистер ооң дугайында бичии статья, бичии ындыг эпизод база бижип турган бис. Тывалар шаанда шак көрбейн чораан дийин. Ам ол өгбелеривистиң ол сүнезиннери арттырып каан ол-дур, көрүп турар ол-дур, шак сагываңар дээштиң. Чүге дизе даң бажы адып келген, хүн үнген, мал-маган үндүрер. Дал дүүш, мал-маган девээлеп кирер дээштиң бичии дыштаныр, кум кынып аар. Хүн ашкан, мал-маганны киирер, ийирт-сергезин дөгерер, байырлаар. Шак ындыг шак-биле чурттап чораан болгаштың, тывалар шак сагывас аан. Ам бо бистиң поколениевистиң соонда база бир поколениениң соонда ам шакты сагып, база шак бо мынчаар ол ындыг режимче кире бээр деп бодаар дийин мен. Каш чыл деп тур силер, чижек-биле алыр болза? Каш чыл болгаш тыва шак чиде бээр ирги? Тыва шак чидер деп бодаар болзумза, ам-даа 20-30 хире чыл болгаш тыва шак чиде бээр. Чүге дизе ам-даа 30 хире чыл иштинде тыва шак-биле чурттаар. Тыва шак-биле бодаарымга, черле тыва шак. Чүге дизе бистиң ажы-төлүвүс база тыва шакка өөренип турар ийин. Дөмей-ле билир апаар, ханында апаар. Дөмей-ле үезинде эгелевес. Өг-бүле байырлалдарындан, чүгле өг-бүле байырлалдары эвес, бо театр, концертче безин озалдаар-дыр бис. Оон соонда бир байырлалды белеткел ажылы, репетиция дээн болза, база озалдаар-дыр бис. Хөй-ниити кандыг байырлалдар эрттирер дээн болза, яала база озалдап эрттирер. Ам санныг дийин-не, шуут үезинде эгелеп турар байырлалдар аан. Бо чазак деңнелинде байырлалдар, хан бо янзы-бүрү яамылар, министерстволарның ам эрттирип турар хан үезинде эгелей бээр аан. Үезинде эгелей бээр болуп турар. Ол ам база культура дийин-не. Культуравыс-тыр ол. Озалдаары дээрге-ле чеже кижини хүндүлевейн турарывыс ол-дур деп бодап, медереп билип турар болза, тыва шакка чагыртпас, бичиилеп чидер дийин. Чеже кижи дээрге-ле, көрүңер даан, аъш-чемни белеткеп алган, ол ресторанның аъш-чеми соок баар-дыр. Үезинде оон чемиңер соок-тур дээр. Соок, оон соонда чемиңер соок-тур дээр. Тоңмас-даа, чүге дизе озалдап эгелээн деп билбес. А оон соонда ол озалдап эгелээштиң, көрүңер даан, чеже кижи манап орар-дыр. Ол улустарның алдын үези. Ам ол үе иштинде анаа-ла улус чонну манап, бир шак чартык ишти манап орарының орнунга чеже кылыр ажылдарын кылып кааптар база үе шей. Алдын үевис дээр-ле болгай бис, ындыг алдын үезин ол байырлалга хамаарыштырып, байырлалга берип, байырлал дээштиң чедип келген кижилерни база хүндүлевезивис ол дийин-не. Владимир Борашевич, ынчаарга ам чаа бо культура, бот-боттарының аразында хамаарылга деп айтырыгны база көдүрүскеп тур мен. Ол дээрге ажылдап турар улус биле келген аалчыларның аразында хүндүткелдиг хамаарылгазы дээр бе, бо талазы-биле силер шуут чугаалап болур силер, хөй байырлалдарда башкарыкчылап турар, оон аңгыда банкет залының удуртукчузу болгай силер. Бот-боттарын ханы хүндүлежип, мындыг дийин але, бо эскерип турарывыска, бо байырлалдарда тыва чон буруузун миннир ындыг ыдыктыг чараш сөстер-даа харамнаныр, ол-даа өөренип албазында ындыг ам буруулуг болдум, четтирдим, четтиргенивисти илередип тур бис, силерге чавыс мөгейип тур бис деп шак ындыг ыдыктыг чараш сөстерни кезээде чугаалап чоруур болза эки. Ам ол дээрге шуут ыдыктыг чараш сөстер чей. Чаш бот-боттарын хүндүлежип ан, мендилежип, оозунда бот-боттарынга, орустап чугаалаарга, комплиментилер дийин але, бот-боттарынга чараш сөстерни чугаалап. Ийе, чараш сөстерни чугаалап, кадыкты күзеп, кадыкшылды күзеп, кижи бүрүзүнге шак ындыг сөстерни өөренип, эңдерик чей, көрүңер даан, ол телефондан-даа болза, кайыын-даа словарьдан-даа болза алгаш, шак ындыг сөстерни чугаалап чоруур болза эки-дир, бот-боттарын хүндүлежип дээштиң. Хүндүткелди кылып каан ажылындан аңгыда ана сөс-домаа-биле база чугаалап чоруур болза эки, чугаалап, бот-боттарын хүндүлежип. Кандыг-даа ол банкетный зал, кафе, рестораннарда ажылдап турар, удуртуп турар ажылдакчыларны кижи ана багай дивес. Ол улустар шаа-биле боттарының кылып билир ол ажылының аайы-биле кызып, чонну эрттирип турар дийин, ындыг чонну эрттирип турар. Чонну эрттирип каарга, ам шупту база эвес, дөмей-ле байырлалды эрттирген чей, байырлаан чей. Ам ол байырлал ындыг болду, ол аъш-чем ындыг болду дээштиң, бистер тывалар чүгле багай болган талазын көөр бис аан. Ам бир эвес ол байырлалды көөр болза, эки болган талалары эңдерик, шуут чая база бээр чүве. Ам чүгле ол соонда эскерер болзуңарза, тыва чон ол эң-не бир дугаарында багай талазын көрүп кааш, ол бактаарынга-даа чүгелээк ындыг аан. Ол талазынче чайлы бээр болуп турар. Чайлы бээр, эскерер боор силер бо тывалар. Ол кижини ындыг-ындыг дептер болза, ана каттыжып, ийе, ындыг-ындыг. Чок, ол кижи ындыг эвес. Бөгүн ол кижи частырыгны кылыпкан. Бо ол кижи ындыг эвес, оон соонда ол кижиниң чүгле эки талаларын көөр болза, дыка эки кижи мындыг дээштиң, ынчаар деткижип чоруур болза эки. Орус чон ындыг деткижир, өске чоннар аразында бистер гастрольдап, концерт-даа көргүзүп чорувуста, өске нация, делегейниң чоннары бот-боттарын деткижер, кажан-даа кымны-даа хан бактаарын бактаптар аан. Ынчалза-даа бак талазынче чайылбас дийин. Сразу-ла боданы бээр аан ол кижини. Эскерер болзуңарза, тываларның шак ындыг талазы бар аан. Бир кижи эки ажылдап, өрү көдүрлүп, ажыл-агыйы тургустунуп, акша-көпеекти ажылдай берген болза, ол кижини бактап эгелээр. Ол кижи байып алган, ол кижи ол ындыг кижи-дир, мындыг-мындыг, чүгле багай талазын көөр. А ол акша-көпеекти ажылдап, тургустунуп, бодунуң чедиишкини көвей кижи дээрге-ле ол кижиниң кызымаа-дыр деп бодавас аан. Кызыл дери-дир. Кызыл дери-биле кызымак кижи акша-көпеекти ажылдап аар, мындыг чедиишкинни чедип аар деп, сразу ынчаар бодап кааштың, ол кижини мактап, ам-даа сайзыра дээр болза, ынчан тывалар база бо өске чоннуң сайгарлыкчылары ышкаш кылдыр база сайзыраар деп бодаар-дыр мен. Ол бактавас, багай талазын көрбес болза эки аан. Дораан-на эскерер болзуңарза, ол бактаар талазында ана дыка дүрген чайлы бээр бис. А эки кижи-дир, бо кижи шуут шыдаар кижи-дир, бо шуут ана шупту күжүн салып тургаш, угаан-медерели-биле чедип алган кижи-дир дээш, шак ындыг сөстерни чугаалап, эки ажылдап, эки чурттап чоруур кижилерни деткиир болза. Ам чалгаа кижилер ындыг дийин але, чалгаа, ол ажылын ана буу-хаа кылыр ындыг кижилер ам чедип албас дийин дөмей-ле. Ана кижи бодаарга ындыг чей. Ам ажыл шыдап-ла, ажылдап шыдаар улустар, дүн-хүн чок ажылынга бердинген кижилер шак ынчаар чедип аар. деп, ол кижилерни хүндүлеп чоруур болза эки аан, хүндүлеп бактавайн аан, бактавайн. Ооң соонда кандыг-даа байырлалдарны эрттирип турар база башкарыкчылар ам боттарының шаа-биле, боттарының ол база-ла белеткенип, ол сценарийни кылып, ол ажылды кылып турар база шыдаар шээй. Улус-чон мурнунче үнери база дыка берге дийин. Ол чаа-ла эгелеп тургаштың база мен билир мен. Улус-чоннуң аразындан сени көрүпкештиң, бир кижи каттырыптар орта, каттырыптар орта, ол кижи чүү дээш каттырды дээш, ону бодапкаштың, ол чугаалаар деп турган сөстерин безин кижи уттуп аар. Уттуп аар. Шак ындыг база байдалдар, ындыг таварылгалар база болуп тургулаар. Ам улус-чон мурнунче үнер башкарыкчылар дээрге база ол дээрге улустуң талантызы, ол дээрге улустуң база бир тускай мергежили, мергежил, ооң соонда база талантызы-дыр. Кижи бүрүзүн база микрофон тутскаш чугаала дээр болза, чугаалап шыдавас. Ол хам аныяк дооскан эртемниг кижилер безин улус-чон мурнунга үнүп келгеш, улус-чонну баштап, улус-чонну удуртуп, улус-чонну хөгледип, шак ынчаар ажыл дээрге база дыка берге ажыл дийин. Ам тываларда ордан башкарыкчылар дыка хөй, аныяктар, аныяк өскен аныяктар дыка хөй болуп турар. Ам ол улустар талантылыг, тывалар ол талазы-биле талантылыг болуп турар. Ол ынчаар чугааланыр, ораторское искусство дээн-не орустаар болза. Чугааланыр, уштап-баштаптар, улус-чонну болдунча хаара тудуп турар шак ындыг талант херек. Владимир Барашевич, кысказы-биле банкет залдарының болгаш ресторан бизнесиниң культур-чоннуң бот-боттарынга хамаарылгазы 20 чыл болгаш канчаар көрүп турар силер, кысказы-биле? 20 чыл болгаш өг-бүле байырлалдары, бо кандыг-даа байырлалдар, бо мээң деңми чугаалап турганым, ол шак ындыг четпестер бар чек. Четпестер дээрге-ле деңми аан. Ол шак бо мынчаар сыскаалыпкаш, чаңгыстап чугааланыр, чаңгыстап чугааланыр, мен чугааланыйн деп шак ындыг байдалдар база чиде бээр, чиде бээр. Ооң соонда ол озалдаарывыс аан. 20-30 чыл болгаштың ам Тываның шагы чиде бээр деп чүве база мөге дийин, канчап билир, шаг шаа-биле турбас. Чавылдак көгү-биле чытпас дээр чек бис. Ынчангаштың канчаар-даа өскерли бээр, көрүңер даан. Ам бо бистер каш чыл бурунгаар-ла, 10, 15, 10 чыл бурунгаар ана кудумчуга кыштажып чорааш, бир кижи долгаптар деп ындыг чүве турбаан огай. Сотовый телефон, сотовый телефон деп канчаар өскерли бээр-дир. Ынчангаштың шак ынчаар өскерли бээрге, 21 дугаар век, ордан век интернета дээр бис, интернет четкилеринде база алзыпкан бис аан. Дыка дүрген, дыка дүрген. Ынчангаштың база дыка дүрген база үе өскерли берип болур дийин. Ынчангаштың мен 20 чыл хан, 15-20 чыл болгаш мээң күзээрим болза, озалдавайн, үезинде эгелээр, 5 шакта деп каан болза, 5 шак 15 четпейн турда-ла шупту чыглып келген турар. 5 шакта эгелей бээр, үезинде тарай бээр. Байырлалдарның программа деп программазы турар ындыг, программазын шуптузун четтигиптер турар ужурлуг. Ам тыва чон билип тур боор. Кудаларда сөс ап байыр чедириишкинни кылган кезээ-биле-ле ол куда төне бээр, байыр чедирип турда, бичии танцылап, бичии ырлажып, бичии хөглеп, дыка хөй көрүшпээн төргүл-төрел аразында чугаалажыр үе чедишпейн баар. А ол рестораннар чүгле 5 шак ишти болур, ол мероприятие, ол байырлал, ол шуптузун. Ынчангаштың шуптузун четтигиптер башкарыкчылар хан, эр-хейлер ан. Эр-хейлер ам ынчангаштың бот-боттарын хүндүлежип, үезинде эгелей бээр болзувусса, ам көрүңер даан, куда-дой ол ёзулалдарының сезону эгелээр-ле огай ындыг. Ам бо чайын. Чайын кудалаар бис, өглеп-баштаар аныяктарны, ам ол дээрге дыка эки, бистиң база чаңчылдарывыс, өглеп-баштап каар, деткип каарывыс ошей. Ол аныяк өгленген, өгленишкен душтук оолду, душтук кысты, төргүл-төрелди, кыстың талазына, оолдуң талазына деткип келген, деткип турарывыс ошей. Деткиир шак ол ындыг байырлалдар үезинде эгелезин деп бодаар-дыр мен. Үезинде эгелээш, ол сөс ап байыр чедириишкинни кылыр кезээ, ол канчаар уткуурундан эгелээш, оон соонда ол кандыг оюннар ойнаарындан эгелээш, оон соонда бичии танцылап, ойнап-хөглээр үе база артып каар кылдыр. Ол куда-дойда кандыг ёзулалдар, кандыг чаңчылдар кылып алганын шуптузун четтигиптери, мен бодаарымга, үезинде эгелей бээр. Оозун үезинде эгелей бээр. А озалдай берген аалчылар миннип, бичии миннип боданып турар болза эки. А озалдай бердим. Ынчангаштың мында олурар чонну хүндүлээр болза эки деп. А мында ат-алдарлыг-даа артистер ырлажып, ол чонга бараан болуп турар артистер ырлап каапкан азы чок болза ол ыры, танцы ам болуп кааптарга, оон соонда кылаштап баргаш, оон соонда ол чок болза бир кижи уткуп алгаш, ол Одунга чедир олуртуп каар деп. Ам ана боттарының туразында-ла кылаштап баргаштың, ана бүдүн залга кылаштап олуруп аар. Ол хүндүткел эвес дийин, хүндүлевейн турар. Ам бодун хүндүлевес кижи болза, туразы улуг кижи болза, ам чонну хүндүлээр ужурлуг мен деп ынчаар медереп билир болза эки. Ындыг-ла болзун ам, силерниң бо чугааңар-биле дамчыдылганы доозуп тур бис. Кол-ла чүүл бот-боттарывыска хумагалыг, эки хамаарылгалыг, чымчак сеткилдиг, бот-боттарывыска чылыг, чымчак сөстерни чугаалап чорууңар деп ынчаар доозуп каар бис. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Ындыг-ла болзун ам. Ам тывалар ынча дээр-дир, ындыг-ла болзун ам. Йөрээл доктаазын, чөп чедишсин, курай-курай. Курай-курай.